Италмас — Ольга но Михаил Волковъёслэн нырысетӥ пиналзы. Нырысь валысь Италмас ним аспӧртэм ик кылӥське вал, али нош мукет сямен нылзылы вазьыны но ӧй луысал кадь. Ӵемысь удмурт ним сётонлы анай-атайёслэн чыжы-выжыоссы пумит луо. Таяз учырын соосты валазы. Асьтэлэн шуизы малпанъёсты, ми против ӧвӧл шуом, ӟучен вераса ини. Кызьы мылкыдды вань, озьы ик понэ ним. Италмас ним чебер но. Тани гурт калыкъёс азьло, удмуртъёс весь сяська ним, пудо-живот ним сёткало вал, малы бон сое берыктом тӥни шуса малпай. Бигеръёслэн тани Чулпан но кин но вань, кызьы малпасько, тодӥсько на, сяська со, озьы. Малы милям сяськамы медаз луы. Ньыль аресаз Италмаслэн быдэс портфолио люкаськиз ни. Со потаз ни гурт но ёрос сцена вылэ. Ижкарын ортчем элькун конкурсъёсын со нырысетӥ интыос басьтылӥз. Кырӟаны яратэ бере, Италмасэз удмурт концертъёсы но нулло, кырӟасьёсты но тодэ ини. Тимерканова Алёна. Анисимов. Нимъёсъя ке чаклано, Куреггурт быдэс ёрослэсь висъяське. Италмас сяна, пиналъёслы татын трос мукет аспӧртэм нимъёс сёто. Тунсыко нимъёс милям гуртам вань тани: Минодора, Гликерия, Эмилия, Марк Климович. Пичи пилэн тоже нимыз Марк понэмын. И тӥни Италмас. Волковъёслэн семьязы ӝоген эшшо одӥг пиналэн узырмоз. Кыӵе ним быръёзы, ӧз на малпаське. Но Италмас вӧзы удмуртэз ик туж чебер кылӥськысал, верало анай-атайёс. Александр Бикузин, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.